Azul. Ass-agi, yerra-d yiwen lwelha-inu di internet, di Facebook, s yiwen n message yefka-t-id, yeɛni yewzen, d ṣṣwab, ɣef transport, ɣef wid ileḥḥun, inehṛen, ɣef wid itteddun diɣenni. Yerra-d lwelha ɣef kra leɛyubat, amer d lebɣi ur d-ttilin ara. D acu n leɛyubat akini? Iwala winna ur nettwali takit, tteddun yemdanen tura di transport, ad heddren, ad ttɛeggiḍen, ad as-id-yessiwel yiwen, ad yeṭṭef tilifun, ad yettɛeggiḍ, ad yeqqar lehdur, xas ur teẓriḍ anwa i t-ihedder, mais quand même ad tfehmeḍ, ad tesleḍ, ad tesleḍ d acu yeqqar. Ḥḍreɣ-as i yiwen, yessawal, ihedder-d yiwen, yessexṣar-d yir lehḍra, même i d-ihedder. Tura, widak-nni iban d amejhul, winna, yiwen d amejhul, ur s-id-tuqiɛ ara, yettserriḥ kan deg uqemmuc-is, d acu ara s-txedmeḍ? Mi llan wiyiḍ, xas tturebban, ur ttarran ara ddehn-nsen ar wayakini, anda ilaq, imi ara tedduḍ i transport, yessawel-ak-id yiwen, ma tzemreḍ ad teṭṭfeḍ tilifun, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi, aql-i le bus, neɣ aql-i deg ṭaksi, aql-i deg furgu, ɛiwed-iyi-d akka dans 5 minutes, 10 minutes, 2 minutes, ad ṣubbeɣ, ad nehder. Mačči ad theddreḍ, a win, a tihina, akka, wihin, akka, wakka, akka, wa. Llan kra akkagi di les transports, malheureusement, nettwali les phénomènes-agi. Nettwali ḍawahir nniḍen akkagi, amek, anda tettili lqella n ttrebga, anda tulawin ttḥussunt iman-nsent cwiya di ṭṭerf, imi ara walint, imi ara d-mlilent leɛbad am widak-nni, nutenti obligé ad déplacint, mais d acu ur tesɛiḍ, d acu ara terwel deg-sent, donc ad teṣber. Mais amer d lebɣi, amer d lebɣi, imdanen akini ad fehmen iman-nsen s yiman-nsen, donc ad issinen amek ara leḥḥun i la société, ad issinen wid yetteddun akkagi di transport, ilaq ad yissin ad yehder neɣ ad ihedder s leɛqel, ad yessiwel s leɛqel. Yiwen yesmeḥsis lmusiqa neɣ yettwali TikTok, ad d-iṭṭef, ad yaɣ ayen ad tettawil l'écouteur, ad yexdem l'écouteur, ad isel, mebla ma iḍur lɣir-is. Tikini d leḥwayeǧ simple. Wid i d-isnulfan l'écouteur ẓran timsal ar wanda tteddunt, ẓran bnadem yeḥwaǧ l'écouteur. Yeḥwaǧ, donc, yiwen yebɣa ad isel taɣect n waya, wayeḍ taɣect-a, wayeḍ yebɣa ad isel Leqran, wayeḍ, kul yiwen d acu yebɣa ad isel, discours politique, ḥedd imeɣnasen neɣ ḥedd imḍebbren. Donc, kul yiwen, l'écouteur yefra-tt akkit. Mi diɣenni, tilifun, mi ara d-issiwel yiwen, ilaq yiwen ad iǧaweb s leɛqel, neɣ ad as-yini i le correspondant-ines, ad as-yini, ɛiwed-iyi-d akka kra n lweqt. Donc, yerra-d deg winnat-nni, yekteb-as-id aḥecmu, aḥecmu, ṣṣeḍḥiwt, ṣṣeḍḥiwt. Donc, bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-nerr lwelha ar wayakini. Surtout les transports. Tura, berra n transport, ayennat, yiwen yesseḍḥa neɣ ur yesseḍḥa ara ccɣel-is. Kul yiwen amek ttrebga-ines, kul yiwen amek ileḥḥu. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ awal-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tesmeḥsem. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Tanemmirt, ar tufat.